Arif Hidayat diketahui memiliki masalah kualitas tidur. Suami Gita Agatha itu mengaku sering mengorok atau mendengkur saat tidur. Hal itu rupanya mengganggu kualitas tidurnya. Untuk mengatasi hal itu, Arif Hidayat pun membeli alat anti mendengkur. Tak tanggung-tanggung, pria berusia 29 tahun itu bahkan rela merogoh kocek hingga puluhan juta rupiah. Arif pun mendapatkan saran dari dokter untuk menggunakan GPAP. Terapi ini akan membantu meningkatkan kualitas pernapasan Arif dan membuatnya bisa tidur tanpa mendengkur. Diketahui mendengkur adalah kondisi ketika seseorang mengeluarkan suara kasar saat tidur. Kondisi ini merupakan dampak dari terhalang atau menyempitnya saluran pernapasan. Penyempitan saluran napas tersebut bisa disebabkan oleh kondisi medis yang serius. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.